Allez. Quantu facciu, figliulè? Oh. Tè, teni tuttu, eh. Nò, nò, teni, tè, oh. Sì, oh. Oh, chì hè stu bigliettu? Oh, Maronna, ùn si ne và. Ah, sò tutti in franchi, eiu. È eiu mi piace sempre pagà in franchi, aspetta, allora. Vulevu dì, in franchi, eh. Ma allora, vi lagneti sempre di l'euro, di l'euro, è quandu sò i franchi, ni vulimu. Ah, questu ùn capiscu micca. Marchja più. Marchja più l'affare, simu cotti quì, eh. Bon, allez. Veni cù un picculu sacchettu, dai. Ti ringraziu, figliulè, eh. Allez, ancu à tè, eh. Allez, quali sò? Tè, li rigalu eiu à me nipote, perchè hè sempre brava incù mè, eh? Ti rigalu eiu, allez. Ringraziu à tutti, eh. Ti rigalu, ma quella, o figliulè, eiu pagu sempre in franchi, allora, ti tagliu a muneta, poi teni tuttu, eh. Ti piacenu i franchi à tè? Ci hè chì vole i franchi, oh, paghemu in franchi, nò? È questu hè zì Pasquale, dicenu. Hè di l'ultima pighjona ch'aghju avutu quandu eramu sempre in franchi. Ciao, figliulè, sò chì ùn li vuleti micca, allora à tè, allez, femu un scambiu. Allora, ci lagnemu sempre di l'euro, di l'euro, di l'euro. Quandu tocca i franchi, ni vulimu. Ah, aspetta, ùn capiscu più nunda eiu. Bon, à prestu, eh. Allez, bon, à prestu.